Helo, shwmai a croeso i rifin arall o Radio YesCymru gyda fi, Sean Jobbins, ac yn westai fi heddiw mae da fi Guto Owen a Meleri Davies, a da ni'n mynd i fod yn trafod Ynni, a pa mor gyfoethog mae Cymru gyda Ynni, ond bod ni'n rhedeg popeth, a da ni'n colli tomen o bres pob blwyddyn achos Ynni. Wrth gwrs, petai Cymru'n annibynnol, byddwn ni'n gallu rhedeg lot mwy o stwff mae, cadw lot mwy o radion. Ta beth, da ni ddigon gen i. Guto Owen a Mel, os dewch chi jyst cyflwyno chi, a da chi efo da chi'n ei gweith rhagorol, os gael ddeud. Jyst dweud tym bach am y gwaith da chi'n neud. Falle dechrau efo ti, Mel, tro yma. Meleri Davies a dwi'n un o sylfaenwyr Ynni Ogwen, a dwi dal yn gyfarwyddwr gwirfoddol, gweithgar efo'r menter. Dwi hefyd yn gyfarwyddwr efo Ynni Cymunedol Cymru, ond o ddydd i ddydd dwi'n helpu mentra cymunedol i ddatblygu prosiectau, a dwi'n brifeithredwr partneriaeth Ogwen. So gweithredu prosiectau cymunedol yn Nyffryn Ogwen, dyna di'n nghefndir i. Na ni, ac i'r hwntws, mae Dyffryn Ogwen, jyst i'r de o Fangor fyna. Wrth ymwyl wyddfa, mas mawr na fynyddoedd. Yn y mynyddoedd. Na ni, a yw bentre, cyn pentre chwareli, tebyg iawn i bentre glofaol, a yw 5,000 o bobl. So, mwy na pentre, falle ddim maint tre mawr yn de. So, mae'n tre, ar un ystod Mel, eitha cyffredin dy fe, so gallu digwydd yn Dyffryn Ogwen, gallu digwydd yn lot o lefydd eraill. Guto, pwy wyt ti? Y beth ti'n ar y podlediad yma? Diolch, Sean. Dwi'n ymgynghorydd Ynni. Dwi'n byw yng Nghaerdydd o'r Orwydd Greg, a dwi wedi gweithio yn y maes Ynni ers dros 20 mlynedd. Prosiectau cymunedol, a hefyd gweithio ar prosiectau mwy, mae prosiectau cymunedol yn gallu bod yn fawr hefyd, a technoleg gwahanol hefyd, gan cynnwys hydrogen. Felly, edrych ymlaen yn fawr iawn at y sgwrs. Na ni. A mae'n hyfryd cael acen Clwyd ar Radio Pros. Bring back the old Clwyd, na fi'n dweud. Dwi'n mynd i wrando, jyst sydd y ffrint o sydd yn bych. Dewch nôl â Clwyd. Ie. So i ddechrau hynny, dwi'n mynd i ddweud y pethau amlwg am ei podlediad Radio YesCymru ydy hwn hynny. Dwi wastad yn cael yn haro bod union bobl sy'n dweud bod Cymru rhy dlawd i fod yn annibynnol. Ydy'r union bobl sy'n erbyn bod Cymru cael rheolaeth dros adnoddau enfawr fas gyda ni, fel y Star y Goron, fel dŵr, fel just Ynni mawr. A mae hwnna'n gyd-ddigwyddiad rhyfedd, yn tydi. Felly, Guto, jyst i bobl cael deall, rhaid gom yna rhywun i baglu ar podlediad Radio YesCymru, a ddim yn rhy siŵr os ydy Cymru yn wlad gyfoethog o ran Ynni, ydyn ni neu ddim, neu dwi'n raffu celwyddau i bobl? No, ydan, heb os na bai. Da ni'n mynd wlad fawr, ond da ni efo gymaint o adnoddau Ynni. Mae pobl yn gyfarwydd efo, gwynt, mae yna solar yma hefyd, mae yna Ynni llanw, mae yna hanes wrth gwrs efo glo, mae glo dal yna, mae yna nwy yma hefyd, ie? Ie, ond ni'n gwybod, felly nwy sydd dal yn y pyllau glo ydych chi'n ei, ie? Ie, mae'n cael ei gynhyrchu yn yr un meysydd ar draws Cymru, mae yna yn y de yn ogystal â'r gogledd ddwyrain yn ardal yr Wyddgrug hefyd. Dwi'n mynd deud bod hwnna yw dynnu, nes i ofyn y cwestiwn beth sydd yna, ie? Ond da ni'n gwybod bod ni'n gyfoethog iawn o ran adnoddau. Wedi deud hynny, da ni yn mewnforio lot o nwy o gwledydd eraill ar hyn o bryd, ie? A mae'r arian yn llifo allan. So mae rhywbeth i'w ystyried, efallai, cyn belled bod ni'n neud rhywbeth yn y lle iawn. Mae'n hefyd bio-nwy hefyd, ie? Biomethane, sef adnodd o slurry a gwastraff hefyd, ie? So mae hwnna'n gallu troi mewn i Ynni. Mae yna rei eraill hefyd, ond mae yna ystod eang iawn o adnoddau sydd gen ni yng Nghymru, a mae'r adnoddau yna yn gallu cael eu troi i mewn i gwerth, a gan gofio mai Ynni ydy sylfaen yr holl economi hefyd, ia? Da chi'n mynd dim byd heb Ynni gan gynnwys y podlediad yma, da ni'n mwynhau heno, Sean. A dyna ydy'r pwynt ydw i. A mae da Cymru beth 15% o Ynni llanw, tidal power Ewrop, sydd yn huge. A y peth arall byddai Cymru annibynnol gyda mantais, fel sydd, da ni'n gwlad eitha bach, ond mae'r poblogaeth yn eitha bach hefyd. Felly mae bron o bod unrhyw beth da ni'n gynnyrchu, bron by definition yn gallu cael ei athforio i werthu i llefydd eraill. Da ni'n sôn falle Lloegr, ond gallai hawdd bod yn cael ei werthu i rannau eraill Ewrop hefyd yn sawl achos. So da ni'n poblogaeth y bach, a mae hwnna'n fantais yn yr achos yma. Mewn ti'n gweithio efo Ynni Ogwen, a mae Guto wedi sôn rhywbeth amdano fe ran y perchnogaeth a wneud stwff. Sôn tym bach am y gwaith ydych chi wedi wneud fel Ynni Ogwen, felly beth ydy hwnna,
A sut wyt ti'n credu bydde hwnna'n gallu bod yn ddefnyddiol i cymunedau ar draws Cymru? Wel, dwi ddim yn gyflogedig iddyn nhw, Reit. dwi'n gyfarwyddwr gwirfoddol, a jyst yn un o griw sydd wedi bod yn weithgar efo'r prosiect ers y cychwyn. Cynllun hydro cymunedol 100 kilowatt oedd y prosiect cyntaf. So datblygu cynllun yn defnyddio dŵr yr afon Ogwen, menthyg y dŵr, rhedeg o trwy dyrbain, a wedyn allforio'r pŵer yna a i werthu fo i'r grid cenedlaethol. Ond yr holl bwrpas hefyd ydy bod ni'n cadw'r elw yn lleol. Felly mae unrhyw elw mae cynllun Ynni Ogwen yn ei wneud yn cael ei ailfuddsoddi yn ein cymuned ni. Cyfran yr elw yn mynd i elusen Ogwen, so grantiau'n mynd i fudiadau cymunedol i ddatblygu prosiectau cynaladwyedd ac amgylcheddol. Ond cyfran o'r elw hefyd yn mynd i'n cyfrandalwyr, so mae yna 300 o bobl, dros 300 di buddsoddi yn y cynllun, a maen nhw'n cael 5% o log yn blynyddol, so mae'r pres yna'n cylchdroi yn yr economi leol. A hefyd, da ni yn dargyfeirio cyfran o'r elw i fuddsoddi mewn prosiectau ynni adnewyddadwy eraill. So enghraifft, ers datblygu'r cynllun hydro, da ni wedi dechrau datblygu cynlluniau solar, so mae yna 10 adeilad cymunedol yn y dyffryn nhw'n efo paneli solar, direct wire, so da ni'n gwerthu trydan yn uniongyrchol iddyn nhw, efo cytundeb Power Purchase Agreement. Felly mae hwnna fodel, ond da ni hefyd wedi prynu bus trydan i'r ysgol ddefnyddio, i'r ysgolion lleol gael ei ddefnyddio. Mae yna ddargyfeirio rhywfaint o elw wedi mynd i Senedd Ogwen hefyd i ariannu prosiectau atal tlodi tanwydd, sef rôl warden ynni. Felly mae hynna jyst yn rhoi blas i chi rili o be ydy Ynni Ogwen, ond mae'n eitha nodweddiadol o sut mae mentra ynni cymunedol yn gweithio, a mae yna nifer ohonyn ni'n bodoli ar draws Cymru. Yn ras, tria faint sy'n ar draws Cymru? O god, dwi'n yn gwybod, sori Da ni'n Sean. sôn am dwsinau, neu di'n sôn am 100 neu da ni'n sôn am... O, ta hanner cant, ia? O, mae'n am fwy na ni'n disgwyl. A jyst i bobl cael syniad, os wyt ti'n gwybod, yn fras, beth ydy turnover ariannol Ynni Ogwen? Da ni'n sôn am miliwn y buned, 2 filiwn, 10 miliwn, hanner miliwn? Na, a sgynna i ddim y cyfrifon ymlaen, ond mae o'n ddibynnol hefyd ar faint o arian da ni wedi gael. Wel, yn un peth, faint o drydan da ni wedi gynhyrchu. Ie. Felly, er enghraifft, Lenni, oedden ni'n gobeithio sy'n ni'n cynhyrchu 500 megawatt-awr, ond da ni ddim wedi cael gymaint o law, felly mae lawr i 400. Mae o hefyd yn ddibynnol ar y pris cyfanwerthol trydan, so faint da ni'n gael am yn trydan. Yr unig beth sefydlog am yn llifarian ni ydy'r feed-in tariff, so da ni'n gwybod i sicrwydd faint o feed-in tariff fydda ni'n gael fesul kilowatt-awr. Felly, A dyn pris sefydlwyd Ynni Ogwen, sgwrs Owen? 2015. Felly mae'n reit ddiweddar, dydy. Mae'n dweud y gwir, mae'n mwy diweddar nag o'n i'n feddwl. So mae'n ddiddorol, dydy. So mae'r stwff mae gyd i digwydd, mae'n cwta 10 mlynedd. Mewn ardal sy'n eitha tlawd yng Nghymru, sydd ddim gyda'i adnoddau amlwg. Wrth gwrs mae Prifysgol Bangor lawr y ffordd, so falle bod nhw'n help, dim bod falle bod arbenigedd i dod mewn fyna. Dyw hwnna ddim i gael ei bob man. Ond yn fras, mae Bethesda, dwi'n meddwl, wastad bod yn lle eitha hynod, beth bynnag. Dwi'n meddwl mae'n bentre bach ffantastig. Mae'n gymaint o stwff da. A ynni egni cymunedol i bod yn Bethesda ers dros ganrif. Felly dwi'n meddwl bod Bethesda yn lle eitha hynod fel yna. Ond dy ddim yn magic na di. Mae beth sy'n digwydd yn Bethesda yn gallu digwydd yn y rhan eraill o Gymru yn amlwg yn dibynnu ar y tirwedd a beth ydy cryfderau lleol. Felly mae hwnna'n rhywbeth pwysig. Felly, gyto dwi'n meddwl, wyt ti'n gwneud lot o waith yn dy waith fel ymgynghorydd. Petai ti nawr, mae'n etholiad yn mynd i fod i Senedd Cymru ymhen blwyddyn, beth sydd ti'n licio gweld, gyda'r anghofio fy obsesiwn i gyda annibyniaeth yn 2 funud, beth sydd ti'n offi gweld byddai Cymru yn gallu wneud yn y Senedd nesaf? Wel, mae Mel newydd esbonio fo, wneud mwy o brosiectau fel mae Mel yn wneud, a cael capacity Mel i wneud mwy ohonyn nhw, a helpu efo'r rheoleiddio hefyd. Mae mor gymleth i wneud y prosiectau yma, a mae'n arwrol y gwaith sy'n cael ei wneud yn y cymunedau. Mae turnover chi ddim yn fawr iawn, na di Mel, ond mae'n sylweddol ar gyfer yr ardal, ond mi fasa fo'n gallu bod yn fwy hefyd, tasa pethau'n haws i chi. Os gallai rhoi o fel yma, da ni'n cystadlu yn erbyn rhai o'r cwmnïau mwyaf
sydd o gwmpas, ia? A nhw sydd yn dominyddu y farchnad ynni, ddim jyst trydan, ond tanwydd ar gyfer gwres hefyd. Felly mae angen i Gymru cael mwy o sylfaen mwyn i ni helpu ein hunain, ia? A dyn ni ddim yn neud o'n hawdd i'n gilydd ein hunain o gwbl ar hyn o bryd. Ond mae reolau, y rhan fwyaf fawr ohonyn nhw yn San Steffan, ia? Da ni efo chydig fama, mae pawb yn ymwybodol o'r stad y gawron, ond mae hwnna'n jyst yn un rhan o'r jigsaw yma. Off-gem, y grid a pethau eraill hefyd. So mae angen i ni helpu'n hunain a roi'r gallu i cwmnïau fel sydd gan Mel i wneud hynna ar draws Cymru ac i dyfu hefyd. Ie, dyna ydy'r peth hynny. Mae San Steffan yn gwybod yn iawn bod Cymru'n wlad gyfoethog iawn. A dyna pam dyn nhw ddim yn rhoi'r pwerau i ni. Mae mor syml hynny. Dwi'n galw fe'n glydychu. Dwi'n meddwl bod ni'n sylweddoli faint mor bwerus, yn llythrennol ydyn ni yng Nghymru. Da ni ddim. Cadw'r golead ymlaen a cadw pobl yn gynnas hefyd. Aberdaugleddau a'r porthladd mawr yna. Mae'r adnoddau, ddim jyst yr adnoddau naturiol o ran y gwynt a'r llanw a pethau eraill, ond y porthladdoedd sydd gennym ni. Y ffaith bod ni'n agos iawn i'r marchnad anferth yna yn Lloegr, a hefyd yn cysylltu efo'r farchnad yn Ewrop hefyd, ia? Da ni fel rhyw gateway i mewn i'r llwybr mawr yna. Ond da ni'n sylweddoli bod ni yn chwarae rôl mor bwysig yn y maes yma. Na, Aberdaugleddau. Mel, mae Dinorwig, dydy, ia? A mae hwnna mor allweddol bwysig, mynydd trydan, a mae hwnna o dan perchnogaeth Cwmni o Ffrainc, dwi'n meddwl, os dwi'n iawn. Ongi, ie. Ongi, ie. A mae hwnna, yn enwedig pan mae'n hanner amser, pan mae Lloegr yn colli yn y cwpan y byd, unwaith eto, hwnna sy'n cadw'r trydan ymlaen a sy'n berwi'r tegell i bobl, ie. So mae adnoddau sydd gennym ni, ond hefyd chydig o'r pethau mwy pwysig hyd yn oed o ran cadw'r golead ymlaen. A da ni'n chwarae hwnna digon cryf, dwi'n meddwl. Wel na, dwi'n mynd deall pan mae Plaid Cymru ddim yn neud hwn. Ac yn mynd ar y front foot yn dweud. Pan mae rhywun yn gofyn, rhywun o Blaid Cymru, ydych chi eisiau annibyniaeth? Mae bron default, wel ydy ano'n dim nawr. Wel, na. Dwedwch da ni eisiau annibyniaeth ar gyfer rheswm yma. Ac mae cymunedau ni'n dlawd. A dyna'n colli pobl ifanc. Ti'n beth yn neud o dros nos, dwi'n meddwl. Mae yna cael i'w gymryd, ond mae yna lwybr mwy clir efallai, a bys ni'n gallu symud pethau ymlaen yn mwy cyflym na ydyn ni. Mae pawb yn sylweddoli mor bwysig di ynni, dydyn, ar ôl y diweddar, a'r cost, felly dyma'r adeg i bwrw ymlaen. Mae'r meddylfryd coloneidd wedi bod mor gryf, mae pobl actually'n credu bod Cymru'n dlawd. Mae Aberdaugleddau gyda'r porthladd, gyda'r dŵr dyfna yn Ewrop, na un rheswm pan mae'r tanceri'n mynd yna. So hynny yw, hwnna'n rhywbeth, hwnna'n ased, ydych chi'n methu adeiladu'r stwff ma'n dwe. Mae'n ased anhygoel, ia. Mae dan trust sydd berchen y porthladd, ia. Hwnna di'r porthladd ail ynni mwyaf ar draws Ewrop. Dim ond Rotterdam sydd yn fwy na hwnna. So, mae'n bwysig. A ydych chi'n methu adeiladu'r stwff yma, mae'n tirwedd ni wedi bod yn garedig i ni, hyn o'r glaw. Felly, da ni'n sôn fras, gyda Senedd newydd yn mynd i fod yn 2026, bod eisiau gwneud yn haws i bobl fel Mel y cymunedau i wneud stwff fel hyn. Mae yna rhywbeth yn Ynni Cymru, oedd yn rhan o cytundeb i'r Plaid Cymru a Blaid Lafur. Mae hwnna fi'n deall o'r sgwrs yn Saesneg, dim ond gyda cyllideb i'r 10 miliwn, mae hwnna'n ddim byd. Chi'n methu adeiladu ysgol gynradd ar y swm yna. Felly, byddwn ni'n meddwl bod mwy hynny. Mae'n gwneud benthyciadau yn haws a benthyciadau mwy. Bydd am, ydych chi'n sôn o blaen, Llywodraeth leol, mae Llywodraeth leol wedi cael ei blingo gymaint, ys o bron dim cig ar asgwrn bron yn bod. Ond gallen nhw fod yn gwneud mwy neu falle bod yn gweithio fi gilydd. Dwi'n gwybod dwi lawr yng Nghaerdydd yn Aberystwyth a Cyngor Gwynedd sy'n gyfrifol am lot o gwaith adeiladu hewlydd yn Ceredigion. Dim ond achos dwi'n gweld fe'n nghefndir. Yn dod lawr, y tudur yn dod lawr yna pan mae stwff yn digwydd yn dre. Gallai Cyngor Sir bod yn gweithio gyda'i gilydd neu beth? Falle bod ti efo profiad yn ddau yn chi? Wel, dwi'n meddwl mae yna gyfle yn sicr i Llywodraeth leol chwarae i ran, a mae yna enghreifftiau o arfer da. So mae gen chi egni co-op un o'r mentrau cydweithredol mwyaf yng Nghymru sy'n datblygu gosodiadau solar ar doia adeiladau cyhoeddus. Dwi'n meddwl na 90 gosodiad solar ar draws y de. Ond beth sy'n arbennig, dwi'n meddwl, be mae gen i co-op di llwyddo i wneud ydy'r cydweithio
efo yr awdurdodau lleol. So mae cyngor Castell Nedd, Port Talbot, cyngor Abertawe a Chasnewydd, dwi'n meddwl, wedi cydweithio efo nhw a di darparu eu toia nhw. Felly mae'r cynhyrchiant ynni na yn gynhyrchiant dan berchnogaeth gymunedol, ond yn defnyddio toia y sector cyhoeddus. Felly mae angen mwy o hynny ar draws Cymru, does na ddim cysondeb o ran y math yna o weithredu. Dwi'n meddwl o ran awdurdodau lleol hefyd, mae yna gyfla o safbwynt pensiynau. Mae yna hefyd o safbwynt pwrcasu o bosib, so lle mae'r So beth wyt ti'n meddwl gyda awdurdodau pensiynau? Sori Mel. So mae pwrcasu yn rhywbeth amlwg wrth gwrs. Yndi. O ran pensiynau, beth ti'n meddwl, dyndio'r pensiwn sydd wedi gael, neu bod y pensiwn buddsoddi dim ond yn stwff, neu buddsoddi yn stwff lleol neu beth? Wel, fel dwi'n dallt ar hyn o bryd, mae pension funds yn gallu buddsoddi mewn cwmnïau olew yn rhyngwladol, wel pam bod pension funds awdurdodau lleol ddim yn gallu cael ei defnyddio i helpu sefydlu mentra ynni cymunedol. So, mewn ffordd, mae'n hurt bod Cyngor Gwynedd ddim wedi buddsoddi er enghraifft mewn prosiect fel Ynni Ogwen, felly dwi'n yn siŵr ella bod yna reoliadau sy'n cyfyngu ar ei gallu nhw i wneud hynna, ond mewn Cymru annibynnol, ella sa'n ni gallu goroesi a dod dros y problemau hynny. Yn hollol, ia. Da ni jyst ddim yn cefnogi ein hynny'n digon, dwi'n meddwl. Na, da ni'n digon uchelgeisiol chwaith. Ys i brofiad 10 mlynedd yn ôl o weithio ar prosiect Ynni gwynt cymunedol yn Llanel Hern, a un turbine tua megawatts. Oedd y cymuned eisiau adeiladu, a gafodd hwnna i wrthod gan mynd trwy'r cynllunio, oherwydd yr olygfa, a mae hwn mor subjectif dydy, un turbine. Erbyn rwan, bys hwnna wedi creu, mae'n debyg, miliynau o werth ar gyfer y gymuned. Rwan, yn bersonol, dwi ddim yn gefnogol iawn o ffermydd gwynt anferth sydd o dan perchnogaeth gwledydd eraill, neu hyd yn oed cynghorau eraill mewn gwledydd eraill, fel Statkraft München, er enghraifft, o Munich. Maen nhw'n berchen ar rhannol berchen ar Awel y Môr, sydd oddi ar arfordir Gogledd Cymru. So, da ni'n creu y cyfleoedd yma ar gyfer gwledydd eraill, ar gyfer cwmnïau municipal o gwledydd eraill. Pob lwc iddyn nhw, It's what they do. Maen nhw eisiau buddsoddi mewn i prosiectau, ond mae'r arian yn llifo o Gymru i helpu gyda gwasanaethau gyhoeddus yn llefydd o Munich neu Stockholm a dinasoedd eraill ar draws Ewrop. Nawr mae pobl yn sylweddoli hyn rwan, so mae Cymru wedi sefydlu, neu mae Llywodraeth Cymru wedi sefydlu trydan gwyrdd Cymru. Da ni efo cwmnïau lleol hefyd, sydd yn cychwyn symud hwn o gwmpas, ond mae eisiau symud llawer mwy cyflym, ac efallai sefydlu cwmnïau municipal ar gyfer Caerdydd, ar gyfer Ceredigion, neu'n Rhanbarthol hyd yn oed. Yn lle creu cyfleoedd ar gyfer eraill, yna creu cyfleoedd ar gyfer ni ein hunain. Gan cynnwys tweaks efo cynllunio, tweaks efo'r rheoleiddio hefyd, sydd yn gwneud yn siŵr bod yna llai o echdynnu, a ni sydd yn elwa mwy o'r prosiectau yma. Mae'r gyfundrefn gynllunio'n diddorol, dydy o ddim yn amod cynllunio rwan bod yr cwmnïau ynni anferth yma yn rhoi yn ôl i'r gymuned. Mae yna ganllawiau newydd ar shared ownership sy'n gysyniad difyr, dwi'n meddwl, lle mae yna anogaeth i'r cwmnïau ynni mawrion yma gydweithio efo cymunedau a trio rhoi rhan berchnogaeth o gynlluniau mawr i gymunedau. Ond dydy o ddim yn amod cynllunio, canllawiau anstatudol ydyn nhw. Felly mae yna gyfleoedd i ffurfioli a amynnu tamad mwy o'r gacan, dwi'n meddwl, i gymunedau wrth i'r buddsodwyr mawr ma ddod a echdynnu'n pŵer ni. Wel ia, a dwi'n meddwl bod neb yn dweud da ni am wneud pob peth, Da ni ddim am datblygu technoleg, da ni ddim am ariannu o i gyd, da ni am wneud y rheolau i gyd ar gyfer ni. Ond mae rhaid ni cael mwy o berchnogaeth, a fel ti'n dweud mynnu, a wneud o ar ein amodau ni, yn ytrach na da ni'n wneud o'n haws i pobl eraill. A mae'r targedau hefyd sydd gen ni, braidd yn bach o own goal hefyd, Da ni wedi gosod y targedau yma ar gyfer gwynt a solar ar draws Cymru, sy'n golygu bod yna rush ar gyfer cyrraedd y targedau, heb sylweddoli ydyn nhw'n lles ni, neu da ni'n manteisio ar eu lles nhw, ar eu eitha.
So mae angen rhyw ystyriaeth newydd, dwi'n meddwl, o ran y polisi ynni yng Nghymru. Hynny, mae yna issue a da ni wedi cyffwrdd ar y peth bod yna deimlad cyffredin yng Nghymru ar draws beth bynnag barn pobl bod Cymru wedi cael ei blingo yn hanesyddol gyda glo, gyda llechi, gyda dŵr. A dwi'n meddwl bod pobl yn teimlo, dyma di reswm mae'r ymgyrch dros dod â pwerau stad y goron i Gymru wedi bod mor sofdanol o'r llwyddiannus. Pob un sir, dwi'n meddwl mae dim ond torfaen sydd ar ôl, neu casnewydd fe, sy'n sofdanol hynny yw, dwi'n chwarae teg i'r boes sut ti'n cefn hynna, achos mae hwnna'n job o waith. So mae pobl yn deall a ti'n sôn am cynghorau gyda pobl annibynnol, dyn nhw ddim yn aelodau YesCymru ddim byd, yn cefnogi hwnna, pobl yn deall hynny. Rhan o'r broblem, mae gen i, gydewch chi fod yn onest, yma gyto'r i cyffredau gyda Llanel Heiar lan ar pen llun fanna, a mae'n digwyddodd o'n i mewn cyfarfod rhyw fis yn ôl, ac oedd rhywun sôn bod Ceredigion ar y blaen, efo Cymru ar y blaen gyda cynnyrchu Meleri gwynt, mae beth 20 mlynedd yn ôl yn blaen gar iawn. Pobl ddim eisiau Meleri gwynt yn edrych allan i ffenest, rhoi stop i hwnna, wedyn mae Denmark sy'n arwen, a da ni wedi colli'r cyfle mynd ar y blaen hwnna. Felly, sut mae dod rownd hwnna? Dwi'n credu os yw'r gymuned yn berchen adnodd fel mae Mel yn neud, yn arbennig da Meleri gwynt, maen nhw falle mwy tebygol o gefnogi e. Ond dwi hefyd yn gallu dychmygu lle bydde y net zero pobl yma sy'n sôn am mae'r perygl net zero, felly reform. Maen nhw'n gallu defnyddio hwn fel dadl, achos maen nhw eisiau gwneud arian i petrol, wrth gwrs. Mae'n eitha hawdd corddi cwbl o nimbys lleol i fynd yn erbyn melyn wynt neu beth bynnag lleol gyda lot o arian gan bobl sy'n rhoi arian i reform ac sy'n cael arian o petrol, achos dyn nhw ddim eisiau yniad newyddol i lwyddo neu'n sicr am genedlaeth arall yn dyfa. Lle mae dod rownd hwnna, neu di bosib, neu di hwn jyst yn dadl, da ni jyst goffa derbyn, mae yna bobl weithiau am resymau digon teg, weithiau am resymau jyst nimbu pur, ond hefyd mae yna lluoedd gwleidyddol yn erbyn hyn, a yna nhw hefyd gorddi bobl ar Facebook i ddweud bod e'n warthus bod yna melyn wynt mynd lan ar y preseli. Mae yna ffordd o gwmpas o dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl perchnogaeth ydy rhan honna fo. Os ti'n elwa o prosiect yn ardal di, a yn sylweddol hefyd, ddim jyst crumbs o buddiannau cymunedol, ond yn sylweddol rhywbeth sy'n gallu bod yn trawsnewidiol yna, ti'n gallu newid y ddadl yna o gwmpas, ond dwi hefyd yn meddwl bod o ran graddfa a maint y datblygiadau hefyd, bod nhw'n ffermydd solar, mae'n ei newydd ar gyfer Ynys Môn, bydd o maint Wrecsam yn cael ei osod, os mae'n mynd trwy'r system cynllunio. Dwi'n meddwl bod y dewis dros hwnna, neu'r penderfyniad yn cael ei wneud yn Llundain, a dwi'n gallu dyfalu sut bydd y penderfyniad yna'n mynd. Mae hwnna'n hollol anaddas, ar gyfer Ynys Môn, rhywbeth maint Wrecsam, gan gofio bod yr adnodd solar mwyaf mewn llefydd fel Africa'r dwyrain canol, Os mae pobl yn serious o ran newid hinsawdd, ti ddim yn datblygu ffermydd solar anferth yng Nghymru, ti'n neud o lle mae'r haul yn tywynnu mwy. Mae hwn yn synwyr cyffredin, ond mae solar yn iawn ar gyfer toia, ar gyfer ynni cymunedol, ar gyfer ynni lleol, sydd yn gwerth ariannol yn ogystal â wneud bydd ar gyfer y carbon hefyd. A mae'r un peth yn wir ar gyfer gwynt, dwi'n teimlo. Mae rai prosiectau yn gallu bod yn 100 neu 200 neu mwy o megawatts, a di hwnna'n addas os mae'n mynd syth i'r grid. Mae yna buddiannau lleol, mae yna swyddi wrth gwrs, ond mae rhan fwyaf o'r arian yn cael ei echdynnu allan o Gymru, a arian o venture funds yn Llundain sydd yn buddsoddi mewn i hein a meysydd eraill. Felly mae rhaid ni bod yn mwy cute ynglyn â sut da ni'n datblygu polisi yng Nghymru, polisi ynni, mwyn ein lles ni yn bennaf, a wedyn sut mae hwnna'n ffitio mewn i'r jigsaw rhyngwladol. Nes ti holi, Siôn, ynglyn â reform a bobl sy'n erbyn yr agenda zero net, dwi'n meddwl bod addysg yn eithriadol o bwysig hefyd, a amlygu anghyfiawnder y sefyllfa bresennol. Yn Tan y Grisia, yn ymyl Blaen a Ffestiniog, un o'r cymunedau mwyaf sy'n dioddau mwyaf o dlodi tanwydd, yn yr un pentra mae gen ti gwmni rhyngwladol sy'n echdynnu ac yn gwneud llwyth o arian flynyddol, miliynau arian. So mae eisiau cyflwyno'r gwrthgyferbyniad yna, dyma ydy'r sefyllfa anghyfiawn sy'n bodoli yng Nghymru. A
mae bobl yn byw mewn tlodi tanwydd, a maen nhw'n mynd i ddallt hynny, dwi'n meddwl, os ti'n gyflwyno fo mor blaen a hynny i bobl. Yn hanesyddol, cwmnïau nwy a trydan nath adeiladu Cymru, y Cymru fodern, gyda'r chwyldro diwydiannol, a hyn o Ynys Môn i Gaerdydd a bob man yn y canol hefyd, cwmnïau lleol ynni oedden nhw. Cwmnïau preifat neu cwmnïau municipal hefyd. So, da ni angen mynd nôl i'r model yna, hefyd efo rhyw fframwaith cenedlaethol, achos yn y cyfamser, da ni wedi cenedlaetholi yr system ynni i gyd, a mae rwan rhan fwyaf o mewn dwylo preifat hefyd. Mae'n monopolies preifat dros ynni sydd am wneud arian am byth os da ni ddim yn newid y system yma. So mae angen mynd nôl ond efo technoleg newydd a'r technoleg yna'n lân hefyd. A dwi'n meddwl bod hwnna'n syrthio o dan rhyw polisi reform neu pobl eraill hyn o bryd. Gwerth ni ydi o, felly ddylsyn ni cael y rheolau drosto fo. Ie, a dyma'r un peth, mae pobl yn cwyno bod i trefi nhw'n yn simpl ac yn dlawd. A dyma un rheswm, mae cyfoeth wedi cael ei signo allan gan lot o bethau. Hwna trethi preifateiddio gymaint o adnoddau lleol yn gyffredinol. Ynni ydy'r bottom line, Pryd bod ti ar ffarm, neu ti mewn busnes ar y stryd fawr, neu ti mewn ysgol, neu unrhyw. Ella bod o ddim yn 100% o'r costau, ond mae'n gallu bod yn 5% neu 10%. Fel da ni'n gwybod dros y blynyddoedd diwetha, mae wedi hamro busnesau ar sector gyhoeddus. Ella wneithio hwnna digwydd eto, so mae rhaid ni cael reolaeth dros hwn, mor bu yna dyn ni'n gallu, heb sôn am y gwerth, a ti wedi sôn amdano fo Siôn, o allforio y gwerth yna i marchnadoedd eraill. Da ni'n gwybod lle maen nhw, ond ella bod pobl ddim yn sylweddol yng Nghymru be di maint y gwerth yna, Ar un o bryd, mae'r gwerth yn llifo allan. Dyma sy'n crazy fi pan mae pobl yn dweud fi bod Cymru rhy dlawd i fod yn annibynnol. Nid yn unig bod ni'n gyfoethog iawn o ran tir a'r adnoddau sydd da ni. Da ni efo poblogaeth cymar ar fechan, sy'n gwneud bron bod popeth da ni'n gallu cael ei allforio. A da ni'n literally stepen drws poblogaeth anferth yn Lloegr, dinasoedd anferth, sy'n dweud lot fawr o ynni. A wedyn, da ni'n agos iawn i beth oedd y golden banana neu beth yna, gyda rwy'r fari lan i Benelux, sy'n hefyd dyddio lot fawr iawn o ynni, ac sydd ddim gyda lot o gwmpas e. So, da ni mewn sylfa gwych i fanteisio hwnna. Dyddio'r egni yma i wneud creu arian, mwyn cryfhau'n cymunedau. Dyna'n union reswm da ni'n neud y peth yma. Dwi ddim jyst mwyn as bod ni'n cael ceir mwy flash, a tai bach di'n neud o air. Da ni'n cael bywyd da, ansod da i'n bywydau, da ni eisiau hefyd cadw beth sy'n unigrwy'n i sef yn iaith yn diwylliant. Os ti'n gallu rheoli, mae'n anodd iawn i'w rheoli, ond os ti'n gallu cychwyn rheoli ynni a costau ynni, yna ti'n gallu rheoli chwyddiant hefyd, Os costau ynni sydd wedi gwneud i costau chwyddiant seithi fyny. So mae'n rheoli rhan helaeth o'r economi i gyd, Os da ni'n gallu cael perchnogaeth a reolaeth dros ynni. Ond mae'r system fel ag y mae o gyd ar gyfer, neu rhan fwyaf ar gyfer cwmnïau mawr, mae'r odds yn erbyn ni, ond os da ni yn bod yn cymuned o cymunedau yng Nghymru sydd yn gryf, sôn am gwitnwch sydd yn dod o'i gynhyrchion lleol hefyd, yna, mae ynni yn gorfod bod yn hanfodol ar gyfer hwnna i gyd. A da ni'n gwleidyddion Cymru i siarad yn blaen ac yn fod yn gryf ar hwn hefyd, hynny, a mae'n iawn cael ffeit yn gyhoeddus. Dwi'n mynd i bod nhw ddim yn neud hynny, ond mae eisiau weithiau cael y ffeit na i ddangos i'r pobl bod ni yn ymladd dros yn pobl yn hynny, Mae hwn yn fyw, dydy, dros y 12 mis nesaf, y llai nhw hwnna ar gyfer y etholiad blwyddyn nesaf. Mae'n gyfle i cael y dadl clir yma, dwi'n meddwl, i weld beth yw'r gyfeiriad, yna ni'n gallu symud o chydig, Os da ni ddim, 5 mlynedd, efallai bydd o'n rhy hwyr i wneud y newidiadau sydd ei angen. Yn union. Nes i ofyn yn cwestiwn yma yn Saesneg, a dwi'n mynd i ofyn yn Gymraeg hefyd, achos o'n i'n holi chi ar y podlediad Saesneg. Hynny yw, petai Cymru yn gallu efelychu ryw wlad, neu rhai pethau o ryw wlad arall, felly o'n i'n gofyn yn Saesneg pa wlad sy'n chi wedi Cymru fod fel o ran ynni egni. Ond falle ymestyn be ydych chi'n gweld mewn gwledydd eraill yn un dda, a gallai Cymru o fewn, considero maint, so dim lot o pwynt sôn am Botswana neu beth falle, ond falle bod. Pa wersi dyn ni'n cymryd o pa wledydd eraill ag ymhaeg i destun? Wel, felly nodi dod Gwlad yr Ia fel enghraifft,
mae yna enghreifftiau o safbwynt ynni yn fanna lle maen nhw'n defnyddio ynni dŵr sylweddol i bweru ffactrioedd alwminiwm, er enghraifft. Felly mae'r cyplysu ynni efo cynhyrchiant a diwydiant, so mae o fatha, mae'r arian yna'n cylchdroi ac yn cefnogi'r economi yng Ngwlad yr Ia. A jyst o safbwynt annibyniaeth, dwi'n meddwl bod Gwlad yr Ia yn enghraifft o beth sy'n bosib, gwlad fach yn gallu bod yn annibynnol. Ac o'n i jyst yn, dwi'n fardd a dwi'n sgwennu, ac o'n i'n edrych ar y documentary ma'n ddiweddar yn sôn am Gwlad yr Ia pam nath Covid ddigwydd, nath y buddsoddiad yn y celfyddyda yn Gwlad yr Ia gynyddu yn sylweddol, achos oedden nhw'n dallt yr angen cymunedol a chymdeithasol i gefnogi cymunedau. Felly, dwi'n ddim byd i wneud fo ynni, ond dwi'n eitha licio bob dim dwi'n glywed am Gwlad yr Ia ar hyn o bryd. Sy'n cytuno, mae'r gwledydd bach sydd ar gyrion Ewrop yn enwedig y rei sydd ar yr arfordir yn rhan o'r byd. Maen nhw'n gyfoethog iawn, nifer ohonyn nhw, mewn ynni, son am Denmarc, Norwy, Ffindir, Gwlad yr Ia, mi Iwerddon hefyd, bod nhw efo costau ynni uchel ar hyn o bryd, ond maen nhw'n ceisio newid o'n o gwmpas. A mae'r galw i gyd yn y canol, Yr Almaen yn enwedig angen galw mawr ar gyfer ynni. So mae'r gwledydd bach yn gallu cyflenwi yn hunain, ond da ni'n gallu cyflenwi y gwledydd mawr hefyd. So yn sicr y gwledydd sydd ar gyrion Ewrop, mae yna models ar gyfer ni fanna. Ond bys ni hefyd yn edrych ar gwledydd fel Botswana, gwledydd eraill yn Affrica, ar draws y byd, really. Maen nhw yn sylweddoli rwan, maen nhw'n gyfoethog mewn, a maen nhw'n sylweddoli ers degawdau, gyfoethog mewn adnoddau, ond mae lot o'r adnoddau'n cael ei echdynnu o'r gwledydd yna. Felly, mae'n rhyw gymhariaeth i'w wneud fanna, ond mae technoleg fel sydd ar gael bellach, yn enwedig gyda pethau fel hydrogen, sy'n gallu storio ynni a'i ddefnyddio fo'n lleol. Mae hyn yn gallu tyfu economaidd yn lleol yma yng Nghymru, ond mewn gwledydd eraill hefyd. So mae'r model yn addas i ni, a mae'n addas i gwledydd eraill o gwmpas y byd hefyd. Dwi'n mynd i un cwestiwn arall cyn bod ni orffen, a jyst yn taflu hwn at chi, a falle bod hi'n wrong, falle bod ti'n gwybod beth hynny'n gyto. Ac o'n i'n meddwl dan Gwlad yr Ia, pan ti'n sôn, ydyn nhw'n storio cyfrifiaduron anferth yma sydd angen lleith o oer a mawr ar gyfer storio stwff sy'n mas yn y cwmwl a bethau fel yna. Ydy hwnna'n rhywbeth gallai Cymru fod yn ei gan bod ni yn oer ac yn lot o, mewn chwareli, yn hen chwarel manod neu beth bynnag. Ydy hwnna'n rhywbeth gallai ni fod yn neud? Mae canolfannau data yma yn signo ynni, a yn bwysig ddim just pa fath o ynni a bod o'n gorfod bod yn rheolaidd hefyd, a bod o'n gorfod bod yn sicrwydd o cael yr ynni yna. So mae hwnna'n ffactor ar gyfer trydan. Da ni heb sôn gymaint am gres a tanwydd chwaith, ond mae yna rhai ffyrdd o gynnyrchu trydan sydd yn gwell nag eraill, sydd ar gael pob diwrnod a trwy'r flwyddyn i gyd hefyd. So mae rhaid ni meddwl amdano fo yn hermau hynny. Ond mae canolfannau data yn sicr yn un maes sydd o fydd ac yn potensial ar gyfer Cymru. Os da chi'n neud o'n iawn, ddim jyst neud o'n free for all, ond yn sicr da ni efo'r adnoddau ar gyfer denu y math yno o fusnes. A mae AI, mae am digwydd. Da ni methu stopio fo, ond efallai byddwn ni'n gallu manteisio trwy lleoli cwmnïau yma, ond defnyddio'n ynni ni ar gyfer pweru'r systemau anferth yma. A wedyn bydd y systemau anferth yma yn deud wrthyn ni sut i wneud yr ynni'n lanach hefyd. So da chi'n troi ynni i mewn i gwybodaeth sydd wedyn edrych ar ôl i hun hefyd. Ond mae'r farchnad yn anferth ydy. Mae'n farchnad newydd, mae angen edrych arno. Dwi'n gwybod oedd criw MSPAC di cynnal cynhadledd neu rhyw fath o ddigwyddiad ar canolfannau data. Felly, ond mae'n bwysig yna ni sy'n neud o, yna ni sy'n berchnogi fo gymaint ag y gallwn ni. Neu o leia bod ni'n cydweithio efo'r cwmnïau mawrion yma i ddod o byd yn lleol wrth neud o. Wel ac mae hwn yn cyffwrdd ar rhan pwysig iawn, sef y grid, grid trydan, a mae'n, beth yw'r term technegol? Wan. Nifer ardaloedd o Gymru ar draws Prydain hefyd. Mae Llundain yn sioca o ran y grid trydan, mae'r rhannau o Gymru hefyd, o ran rhoi
ynni i mewn i'r grid a tynnu ynni allan neu trydan allan o'r grid hefyd, ia? So mae rhaid ni cael grid sydd yn mwy gwydyn, a hefyd grids sydd efallai ddim yn cysylltu'r grid mawr, ond microgrids hefyd, ia? Os da gennych chi microgrids lleol, yna da chi'n gallu cadw'r gwerth yna i gyd yn lleol hefyd. A mae microgrids yn gallu rhoi'r trydan i mewn i canolfannau data hefyd, ia? So mae'n disruptif iawn mewn ffordd, cos da chi'n mynd yn erbyn y farchnad fel mae ar hyn o bryd, a mae'n y vested interest mawr, fel sydd am popeth. Ond os ti'n sôn am creu gwlad newydd fel Cymru, yna da ni'n gorfod meddwl yn hermau bod yn eitha disruptif o ran y system. Wel, mae eisiau gwleidyddion fod yn ddewr hefyd, yn dysau. A dim wastad mynd gyda beth sy'n haws, achos mae'r lobbyist yn eithaf chi'n neud hwnna. O ie, mae yna lot o hynna'n digwydd, ie, ond mae yna ffyrdd eraill. Yn ddiddorol, mae yna lot o y technoleg yma'n dod o'r gwlad mwyaf capitalist yn y byd, sef America, ie? A maen nhw'n gallu bod yn disruptif iawn fel yna. So dwi'n weld o rhywbeth chwith na dde. Na. Sydd yn lleol, ie? A sydd yn cadw'r gwerth i ni fel yna. Wel, Mel Davies a Guto Owen, diolch yn fawr iawn i chi am wneud amser i siarad gyda fi, Sean Jobbins, ar Radio YesCymru heno. Cofiwch dilynwch Radio YesCymru ar Facebook, Twitter, X, Twitter un peth, TikTok na'r llall, ag Insta. Da ni'n recordio ar y podlediad arferol ag ar YouTube YesCymru. Felly mae'n tomen o stwff arall i cael recordio dros blynyddoedd, stwff difyr iawn. Mae rai fi ddweud, dyma un o sgyrsiau mwyaf difyr dwi wedi cael, a dwi'n meddwl mwyaf pwysig. Felly dwi'n gobeithio bod pobl sydd yn sefyll am lecsiwn yn 2026 yn gwrando ar hwn, yn nodiadau, barod i siarad o Mel a Guto am cael mwy o sgwrs, dwi'n siŵr bydden nhw'n barod iawn i siarad, achos da ni methu just taflu arian ni i ffwrdd, achos bod ni'n rhy wan i ddimynnu bod ni'n cael gwell del i Gymru ag i bobl Cymru. Felly gen i Sean Jobbins tan y Radio YesCymru nesaf, a diolch i ti Guto a i ti Mel am wneud amser pob hwyl tan tro nesaf. Diolch Sean. Fab, na sgwrs, just stop recording os fynd. Oedd Helen yn rhedeg heibio, dwi'n allan mewn cwt bach yn yr ardd, sydd yn gret, dwi eisiau cael